әдетінді қойшыш. Бұл біздің болашақ баламызға кесенін келтіреді ғой. Ту не болар дейсің, бәрі де тартады ғой. Ештеңе етпейді, баяндама. Демек шегетіндердің балалары демікпе және басқа да аллергиялық, жұқпалы, иммундық тапшылық ауруларымен сырқаттанады. Жүріс-тұрыс бұзылыстарына шалдығады. Қатерлі ісіктердің пайда болуына өте бейім келеді. Менің тәжірибелік жұмыс барысында жүкті әйелдер, демек шегетін жүкті әйелдер өте көп кездескен. Біз олардың туылған балаларымен және демек шекпейтін сау жүкті әйелдің балаларымен салыстырғанда олардың арасында өте үлкен айырмашылық болатын. Темекі шегетін әйелдердің балалары мысалға психикалық жағынан дамымай қалуы мүмкін. Өте мынандай әртүрлі инфекциялық ауруларға көп шалдығатын болады. Бүгін темекі, ал ертең ауру ұрпақ.